Lle wnaethoch chi fynd i'r ysgol? Mi fues i'n yr ysgol yn Botwnnog. Lle aethoch chi i'r ysgol? Es i'r ysgol yn Nyffryn Nantlle. Lle aethoch chi i'r ysgol? Fues i'r ysgol ym Manolgellau yn Ysgol Gader. Lle wnaethoch chi fynd i'r ysgol? Es i'r ysgol yn Harlech, Ysgol Ardudwy. Lle wnaethoch chi fynd i'r ysgol? Mi es i Ysgol Thomas Jones yn Amlwch. Lle aethoch chi i'r ysgol? Mi es i Ysgol Gynradd Llanbedrog ac yna i Ysgol Uwchradd Botwnnog. Lle wnaethoch chi fynd i'r ysgol? Es i'r ysgol gynradd yn Llangernyw, Ysgol Bro Cernyw, ac yna ymlaen i Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst.